Tere, tere, Eesti Discgolfi rahvas! Mina olen Tarvo ning see on Discgolf Express ning oleme teeni toomas järjekordset võistlust, mis toimus meil Paliveres ja võistluste pealkiri tuleb meile kohe ekraani peale. Läänemaa lahtised Eesti võistlus 2022, millel on sellised toredad sponsorid, et kindlasti kiidusõnad neile ja tänud. Endaga kommenteerima olen võtnud ühe võistluse korraldaja. Tere tulemast, Roger! Tšau ka kõigile ja tere tulemast, hea on siin olla. Ja nagu juba ekraani pealt näeme, hakkame vaatama teise ringi esimest üheksat, mis toimus siis nagu juba ütlesime Paliverel ajal. Ja ongi juba meile esimene sangar ekraani peal. Nii on, Ivar eelmine aasta õnnestus parima läänase tiitel temal koju võtta. Vaatame, kuidas sel aastal. Jah, et -10 ja see tuli siis Haapsalu raja pealt. Uuemise ringilt taskulahtisin alla kukkuda peaga, kui ma vaatan. Ja ka eelmine aasta pidi Metsamaale alla vanduma, üldarvestuses teiseks jääma. Et ma kujutan, et tal on ikkagi jama serjal see aasta. Noh, nagu näeme, suu juba käib, et tahab nüüd võistleid sööma hakata. Ja Indrek Laidoner, et pean tunnistama minu jaoks täiesti tundmatu inimene. Läänemaalaste jaoks vägagi tuttav nimi ja Palivere ilmselt on nii nagu Peo Vesagi, väga tuttav. Jah, nagu näeme, -9 ei ole naljaskoor ja Keiro Jõgisalu minu jaoks juba tuttav. Sellepärast, et Jõulumäel on ta mu kaameras juba olnud liitkaardis ja seekord siis saadi -7 Haapsalust ja siin ta on. Nii ta on ja eelmine aasta mängis siin Paliverest, ma vaatasin +1, et see aasta on, mida siin paremaks teha. Absoluutselt. Ja MPO top 10. Näeme, et esimesed neli on eest ära läinud natukene. Jah, ütleme seda vaadates, siis potentsiaalselt esi sellisel kuuikul vähemasti on kõigil tegev šantsi, kui esimesed natuke libastavad, aga kui siin Ivar ja Asko hoiavad tempot peal, siis on tagumistel meestel ikkagi osa esine märk kindlasti kogu rajaväeltel. Ja meil ongi esimene rada, par 4, 210 meetrit. Ma ütleks, et see on Palivere kultuslik rada, et see on nii-öelda see signatuur rada, kus isokätel iigel ei ole tegelikult üldse niivõrd keeruline. Jah, et õnnestus mul seal mängu aluguses vaadata, kuidas mehed viskasid kettet järjest sinna tiiki. No võt, seal ega oht on, üle viskad natukene tuult valesti hindad või panad vale nurga sellele kettele, seda jääb üle kandma terve tee ja siis võid sa sinna tiiki sattuda. Nii, aga juba põksud olemas ja hakkame tulistama. Vaatame, Indrek siin läheb ilusa roosa kettega. Mis taktika siin on? Lihtne haiser on tavalisse kõige lihtsam ja nii on. Väike haiser flip-up ja piisavalt stabiilne ketas, et kindlasti safe ja mingid. Kus juures me näeme seal neid kahte dokki, see on meil siis drop zone ja tegelikult siin rajal sa ei pea üldse minema virutama, kui sa seal drop zone'i lähedal oled, sest sealt on väga mugav läheneda ka birdie jaoks. Et kui ma eksin drop zone'ist, korvine peaks olema natuke üle 100 meetri veel. Just, et nendele mängijatele mitte midagi liiga keerulist. Jah, et siin piisab, noh, jah, nägime, et Asko mani kohe 150 sisse ja läheb. Tundus nii effortless, et lihtsalt anna minna ja siin tavaline taktika ongi, et pane paremale lihtsalt mingi stabiilne ketas ja ära ainult üle tõmba ja kõik ketas teeb kogu töö ise üle enda ära. Nii, siit nüüd nägime siis Indreku löögiulatust, et väga lähedale Askole. Ja nüüd veel Keira ka. See läks flatilt välja, aga spinni on piisavalt palju sees, hea stabiilne ketas teeb väikses. Ja see lennab meil peaaegu kaameramehini välja. No võtta tundub, et Keira ikkagi tahab kaamerasse näidata, mis tal ikkagi sees olemas on. Tegemist on ikkagi endise peab põhimõtteliselt profi võrkpalluriga, seal peaks olema tutsu selles käes sees. Nii, ja Ivar ongi nüüd, nagu sa ütlesid, täitsa hea magusa koha peal, aga kõige kaugemal. Jah, sealt on lihtne haiser lähenemine tundub. Aga see vist driftib liiga palju võiki. Jah, aga mis ta on mingi 6-5 meetri peal, et peaks ju puti ära panema ometi mees. Nii, eeskäsi ka, et eeskäsi natukene ohtlikum, et võib väikese eksimuse korral feidida sinna OB-sse paremale. Või kui hinda natuke valesti, siis saad sealt põhjuselt väikse löögi ja siin nagu näha ka on, saad skipi, siis tõesti oled paremal vees, viskad natuke liiga vasakule, oled metsas. Selle tõttu on hästi paigutatud korm, ütleks. Ja nagu me näeme, siin on noored puud ka istutatud, et aastate pärast läheb see korv oluliselt raskemaks. Nii ta on.
Ja Asko jätab natuke laiaks, et kindlasti see ei olnud päris plaanipärane, aga tundub okei. Ja Keir on üldse siis jumputi kaugusel, nagu me näeme. Nii ta on siin kohalikud suuremad käed ka ikkagi aegajalt, see on igi šantse näitavad ja ka seegi, oh, see oli natukene lühikeseks, aga oli joone. Potentsiaali oli, jah, ma arvan, et ma ei kujuta ette, kas ta päriselt rannima läks, aga eks ta mingi mini võimaluse andis. Ja meil ongi nüüd Ivar siin, nagu näeme, et oksad segavad tegelikult, et ei läks vastu oksi ja kahjuks. Ja jäi madalaks. No ei tea, mida sa tunned, ise samamoodi panin sellise lühikese puti seal talarauda täpselt samal rajal, nii et see on üsna närvesööv. Jah, ja kes ei tea, siis Roger oli ise ka mängimas ja ongi paha paras hetk ka kaabalt, et kuidas ise kokku võtad, rahul? Selles mõttes rahul ma mängisin üle oma reitingu ja kolmandal rajal, kui me sinna jõuame, siis ma saan ka fun fakti teile öelda, aga selle rajaga ei olnud rahul. Okay. Aga oma mänguga kahel ringil top 13, see ei ole hullu. Ja Indrekult väga kena põrdi, et lennu ajal natukene väike oht tundus olevat, aga korvitis ilusti omaks. Ja siin ütleme, et see on kindlasti see rada, kus tegelikult tahad pirkud saada, sa tahad alustada võrdlemise lihtsa pilkuga ikkagi siin ei ole see koht, kus sa parri võttes mõtled, et noh, ei ole hullu, natuke neid on. Aga ma arvan, et Ivar kohalikuna teab mõnda rada võibolla vähe paremini ja suudab võtta sealt, kus teised ei võta äkki. Nii, teine korv on meil par 4 järje otselt 170 meetrit. Et siin tuleb arvestada Mando puuga, mis on see puustik, mis meil keskelt paisab. Ja samamoodi tuleb arvestada selle loodusliku liivaga, mis sinna isenehest on kindlasti kogunenud. Just, ja tahab sellist esimest 100 meetrist umbes visat, kui on tutsu rohkem, on lihtsam, aga muidugi peab arvestama sellega, et siit, kus me korvi näeme, siis see on tõusu peal. Et siin on küll nii-öelda justkui lage maa näha, aga nii enne kui ka peale korvi on tõus ja sealt võib kettas rollida. Ja samamoodi tuleb arvestada ka OB piiridega, mis on küll päris laialt, aga julgeks lähed siis. Mm-hmm. Võib ohtu tulla. Aga Asko väga kindlalt. Liiga julgeks ei läinud, lihtne aisar ja sealt on ainult väike lähenemine talle jäänud. Ja Asko ongi eelmise korviga tegelikult juhtohjalt täitsa enda kätte võtnud. Ai, selleks selle kuhjale aga päris rapid, lähedalt. Aga ilusti üle drop zone ja hoiab Askoga distantsi selles suhtes teist korvi järjest. Nii on ja see on väga hea mugav koht lähenemiseks ka, et sa ei taha liiga sinna paremale tegelikult jääda ka. Siis on eeskäega lähenemiseks liiga võibolla kitsas nurk, aga siin Keiro läheb väga laialt. Näitab natukene ikkagi dominantsi ka, et vaadake mehed, mul on ka tiivad laiad ja ma võin virutada siin. Jah, et see oli väga-väga lihtne aisel tema jaoks, et mis ta sinna mandapuuni on. 100 meetrit äkki või? Jah, pluss miinus natukene. Oi! Aga oi, siin on see liiva kuhi sai siin saatuslikuks, tundub, et äkki juba libises ole käest ära. Jah, lihtsalt viskast. Nii selle üle ta ka kurtiskanud. Aga siit on parr on veel väga kenasti päästetav, et just ma ütleks, see lihtne parr on, kui ebaõnnestud sellega ja OBS ei viska. Nii, väga kenasti Mandost mööda. Mando märk isegi õrnab paitsis seal okste vahelt, kes märkas. Aga see on väga hea koht, kui ta maandus ja sealt on nii ees kui tagantke lähenemine võimalik. Nii, ja nüüd siin näeme taamal ka teisi gruppe, et tervitused teile. Lehva, lehva. Saate ka kaamerasse naeratada. Aga lihtne ees ka lähenemine, vaatame, mis siin on. Nii. Kaamerast ei näinud, aga jäi vist natuke lühikse. Aha, okei. Täitsa okei. Veidikene ülesse putt, aga ei tohiks midagi keerulist olla. Huvitav, kas ta sihtiski seda natukene mullasemalt kohta, et võibolla see püüab ketas paremini. See võibolla jah, pigem sihtida nii-öelda sinna alla poole püüab kinni, et kui sa sinna korvi kõrvale päris viskad, siis minul õnnestus skipiga sinna parematesse puudesse peaga, et oi, saada. Oi. Nii, siin oli natukene õnne. See on tuttav koht ka, seal muumis olingi. Ja seal on sul defpot, seal nagu te näete, on väike kallak ka ja teise poolt see putt võib olla veidikene hirmus. Ja järjel otselt videopilt tegelikult natukene petab, et see kallak ei ole tegelikult üldse nii väike, et kes ei ole ise käinud. Ja keelud ka väga kena, kena lähenemine kindlalt ja nagu näeme, Ivaril on nüüd siin ainult väikene põks teha. Et saad oma par kätte ja seda ta ka teeb. Vaja jääb kenasti seisma ja aga seal on vaja lihtsalt sisse tõsta. Nii, vaatame, Indrek. Väike surmaputt võtab ikkagi pulsi lakke, nii nagu siin näete, kohe on kallak peale korvi. Ja siit näeme väga ilus vaade, et on otse ülevalt. Ja, aga mehe jalg on kindel ja see käsi ei värise. Et väga kena algus tema poolt.
Ja Keelo kindlasti tahab samamoodi kahe rohelisega alustada. Ja kas ta seda hargist kenasti suudab teha? Nii ja, on. Hopsti otse kümnesse. Ja ringiskool ongi miinus kaks. Väga enesekindel algus siin on tehtud. Näha on, et kõik tahavad ikkagi Asko kandadele siin astuda. Aga ei anna Asko seda võimalust nii lihtsalt käest ära. Ja, et teile on lihtne, mulle on ka lihtne. Just. Ja Iva siis ka üks teist korvi järjest, et ühe eksimusviskega on korjab ikkagi sparri. Aga noh, parv pidi olema diskus alustalana, kui öeldakse, et ei ole häveneda seal miskit. Ja siit näeme seda üles ronimist, näe Keilo läheb seal siksakina lausa, et natuke jalgu säästa. Rada number 3, par 4 järje otsalt 210 meetrit. Ja... Selles mõttes üks keerulisemaid radasi olemuslikult lihtne, aga need samad lambipostid, mis te siin näete, teevad selle fairway natuke ebamugavaks, kui sa maandud siis praegu nähes vasakule poole nendest lambipostidest ja see eeldab ikkagi kahte üle 100 meetri strive ja see esimene natukene ka kallakust ülesse ja teist kui juhuslikult maandud siit poolt vaadates nüüd siis vasakule poole, siis on tegelikult lihtne lähenemine, aga ainult kolm pirkut kogu seltskonna peale üldse, kes meil mängisid sel päeval seda rada, nii et ja eelmine aasta ma vaatasin eelmise aasta lahtistel 0 pirkut sel rajal. Mitte keegi ei suutnud seda võtta. Ja kes need olid, et ma kohe vaatan. Üks oli Tanel Toomemägi, siis ma näen Janno Otsma ja kes see kolmas oli? Mina ise. Väga tubli. See mina siin sõike... Väike nuudel käsi suutsin siin võtta pirku ja see oli mu viimane rada ka, mida ma mängisin. Aga vahepeal on siin Asko vidanud kogemata üle, tundub oma kette ja sama läks tegi ka Indrek. Indrek vaatab, et Asko on täitsa hea mängija, et viskab kolmandat korva järjest täpselt samasse kohta kuhu Asko. Ja veidi kaugemalegi. Ja just vaatan statistikat uuesti, et... Keskmiselt mängis see rada lausa 4,8, et 0,8 üle parri. See on ikka tõesti... Ei ole kõige lihtsam rada, kuigi vaata, ütleme see koht, kuhu praegu nüüd Keiro maandus, see on selles mõttes väga hea koht, et seal on teine haiser otsa ja sa oled korvi all. Kaks täpselt ühesugust haiserit ja oledki olemas. Just, aga easier set and done, nagu öeldakse. Jah, et need postid isegi, kui nad kettel ette ei jää, siis nad mängivad su peaga korralikult. Nii ta on, siin teisel viskel samamoodi. Minu enda peas oli see, et mul on 4 meetri peal post ees, viska täiega posti ja looda, et sa saab postist mööda, on minu taktika. Siin me näeme, et Asko on nüüd täitsa lõksus, et... Siit tuleb vist päästa see ketas välja. Ja lihtsalt viskab niimoodi välja, et saaks võimalikult palju distantsi, et oleks järgmine vise natukene lihtsam. Aga vise ikkagi lühikseks mõtleks, sest see ei ole nüüd kõige mugavam koht võibolla, kust läheneda. Oleks tahtnud ikkagi natukene sealt metsast välja poole rohkem. Ja täpselt meie sõnade tõestuseks siit samas Asko siit jalutas välja põõsas, kus kohas Indrek viskas. Ja veidi pikemalt. Ja järjekordselt natukene pikemalt vist läks. Aga vaatame, siin Ivar läheb eest käega hoopiski. Peaks kindlasti üle kandma. Tundub hea. On stabiilsus ka kenasti, tuleb välja. Kus on korv? Kas me näeme neid korvi? Korv on natuke lühike. Korv on veel kaugel, jah. See on jällegi kindel par, mõtlaks. Ja vaatame, siin on Indrekul nüüd võimalik. See on, nagu ma rääksin, siin on temal ka 4 meetri peal on posti jaga veel puu. Ja see hakkab su peaga mängima sel hetkel, kui sa saad piskuma. Mis mulle huvitav oli, et valisid selle vasaku poole. Oi, mis asja? Et ta tahtiski sealt poolt minna. Aga see on kaes, kas nüüd väheke vale kette valik, kui lihtsalt anti liiga palju nurka sellele. Tagasi see ei tahtnud tulla, ei olnud piisavalt stabiilne see ketas ja nüüd on pikk putt. Ja ilmselt ikkagi eestest see puu ja post, et nad aga mängisid oma rolli siin. Aga vaatame, Asko tundub, et ruumi ikkagi oli. See tundus mingi aeglenud sorti ketas olevat, mis jääb natukene lühikeseks. Aga on pari putile, et me ju teame, et Asko on väga hea puti. Nii ta on, sealt on tundus seal veidikene 10 tagasi olevat. Ja nüüd Keiro teine haiser sisse ja peaks olema ju pirku lootus, aga... Ei, kahjuks natuke laialt. Aga tundub, et see oleks ka sinna 10 peale võinud maanduda. Nii, Ivar läheb kolmandat viset sooritama. Ja see... Kogemata just taipasin, et natuke ütlesime ette, et meie mehed siin hetkel pirkusid ei saa. Ei ole üldse hullu. Aga me mängus pildist juba näeme, et
noh, siit juba me jätsime põnevuse sisse, kes poogi võib saada. Jah, et keskmine 4,8 ütleme, et see mängiti siin kenasti välja juba ette rutates. Aga kes ja mis? No, seal näeme, et Keiral oli väikene fist bump ka selle viske peal, et, et see oli ilmselt niimoodi planeeritud. Et ilmselt teab seda rada nii palju, et keskmine 4,8, kui sa neljased ära võtad, siis sa võidad juba päris palju. Nii on, et sealt sa võid kogu mängijaskonna peale võtta endal ikkagi pigem ühe alla teistega arvestuses. Aga siin on lihtsalt putid, aga ei. Kõrgeks ettis. Jäi veidi kõrgeks ja ei tea, siin võib meil ikkagi selle koridori peal mingid tuuleiirid tulid vahepeal mängu ja seal võib see teha kurja tööd. Siin Indrekul on lihtne putt, võeti siit oma paugi ära. Et see investab ka natukene selle korvi siis seda keskmist. Ja kahjuks paugiga Askole, noh, näo ilmed ütlesid, mis ta sellest arvab. Me seda tõlkima ei hakka. Aga Ivar jätkab traditsiooniliste parridega. Jah. Ja võtab oma esimese parri siit ka Keiro ära, nii et praegu seis on põnev. Skoorid on põnevad. Korv nummer 4, esimene par 3 siis 80 meetrit ja ütleme, et see peaks olema põritav suht kõigile. Et... Ja siin rajal, ma võin teile öelda, oli ka meil City Peel. Õige, õige tähelepanek, mina olin unustanud selle juba. Just, et minul mõte nagu uus City Peel panna tunduski, see selline kõige lihtsam, kus võiks olla kõige rohkem konkurentsi. Ja, et huvitav, kas see CTP mängis oma rolliga sellele, et see oligi terve ringi kõige kergem korv. No võt, äkki mindigi ekstra pingutusega. Aga tegelikult ongi nii nagu Keiro siin näitab, ta on lihtne Haiseri rada, aga oht on jätta see lühikeseks, aga ideaalselt vargib Keiro ja, ilusa ära. Puu musu sai sealt endale ja lükkas ilusti korvi alla. Nii, siin on kas pigem ülestabiilsem midar või siuke fairway visata. Tulen nüüd oluliselt laiemalt. Väikese skipaga, aga väga kenasti puti peal. 4,5 meetri peal ja seal mingit kunsti sellel rajal suuresti ei ole. Kui tagant käsi on arsenalis olemas, siis... Ja, siis peks, tuleb seda siin kasutada. Siis tuleb jah, siin piirku ära võtta. Ja... See tundub ka väga ilus, kas läheb liiga vara, ei lähe, oi. Õigest kohas sisse ja tundub, et meil on siin Starframe'i lõhna potentsiaali näha. Indrek on veel viimasena veel viskamas. Ja siit. Nii, kas läheb liiga vara äkki? Skip oi. Ja... Tundus väga heas ground play. Nii mehed, pange nüüd ainult putid ära ja ongi lihtne. Nii, kõige kaugemalt meil alustab Ivar, kes saab oma ringi esimese põrdi nüüd. Jaa, olemas. Siit on üks alla ringi saldo juba nüüd olemas. Hea edasi minna. Nii, ja sellega on ta on hetkel jälle Askoga viikis. Nii, see on väikene sabin juhtus sisse, aga ei ole hullu. Indrekud see ei seganud. Pöördi võetakse siit ära ja jääb üle Askol ja Keiral ka lihtsalt see sinna praktiliselt et sisse tõsta. Ja nüüd mul tuleb meelde, et siin oli CTP mõõtmine nüüd. Mm-hmm. Sellepärast, et me näeme, et keel on ikka päris lähedal. Ja... Aga tundub, et... Ja läheb ikka mõõtmiseks, et seis oli väga napp ja... Aga siis ja kahjuks alla 10 cm ei puudu. Nii ta on, aga ma ütlen teile kõikidele vaatajatele juba vihjaks ära, et selle CTP võeti välja hoopis naiste arvestis. Oh. Mis on väga äge. Ja meil on Starframe. See on ka tore. Ja selle pealt ongi hea edasi liikuda viiendale korvile, mis on par 3, 96 meetrit ja siin hakkavad jälle ja siin see parem määr on ohtlik. See on, ütleme, et Haiseriga sa mängid ennast sinna vasakule poole ja võib-olla ebamugav putt. Ees käega natukene vääratad ja sa oled paremal metsas ja see on juba paks pahandus. Nii et kõige loogilisem oleks võtta siit mingi putter või midar ja minna sirgelt otse korvile peale, aga noh, seal sa natukene vääratad ja pahandus on teel. Aga samas, kui sul on imeline ees käsi, siis... Selle jaoks on see väga hea, võtad midari ja... Just, mina
kus juures pelgan midarite eeskäega viskamist kõige rohkem. Kuidagi juba mugav on, kellel on see olemas, siis on see luksus. Siin on näha, et nüüd Keira võttis selle veidike kaugele, läks võibolla veidi kõrgeks äkki see vise. Jah, et tal läks liiga vasakult ääres ka, et siit poolt tiiala juurest vaadates kadus isegi nurga taha ketast täitsa ära. Nii, see on palju otsemalt, aga ikkagi feidib ka ja lühike. Seal ei saanud äkki see ketas ka piisavalt flippi, nagu loodeti. Läks küll päris suure saiserisse välja, ja, aga ta hoidis terve tee. Aga ikka just teises ringis, nii-öelda eesti keeles öeldes, ehk siis kuskil 15 meetri kandis. Ja Asko jälle oma mikkiiri ketaga. Ja natukene sirgem tee, aga ikkagi jäätakse turvaliselt need visked meil kõik sinna vasakule poole, ennast 10 pluss meetri peale putile, aga proovitakse iga hinna eest ventida seda parempoolset toobe joont. Just Asko puhul mind üllataski, et ta läks ka turvaliselt viskama, et teame ju, et on väga hea eeskäe viskaja. Aga kas me näeme nüüd... Või ei, kahjuks mitte, et korraks tundus, et võibolla jääb õigele pole puid isegi. Keira on siin väga, ütleme, et nature appreciation moment. Ja, et naudib seda loodust seal. Ja... Run. Ai, hea run oli Keira. Ma ise ka plaksutab endale, et me kahjuks lindistame oma hääli, et me väga plaksutada ei saa. Teil oleks pärast valus kuulata seda. Aga... Ja. Nii, ja siit ilus putt. Ivari poolt väikene kordus ka. Et natukene aeg klubis ja otse, natukene vasakule. Sa pead ka sellele mingi nime panema endale, et kas ta on mingi ekspress kordus või mis ta on nii nagu slow-meesidele asjadele olemas. Et kellel on head ideed selle koha peale, et kommentaariumid on all olemas. Laske, antke tuld. Jah, mis on korduse nimeks. Aga ja. Puude vahelt või? Oi, napilt. Et natukene. Sneaky. Et ega tal siit ilmselt midagi muud ei oldki. Ja äkki siit tuleb Felix Birdi. See on selline... tundub okei putt olevat, et avatud ja olemas. Korvus sa tahaks pirkut saada ja nii ka siin tehti. Ringis kooriks juba miinus kolm on siin Indrek Kull. Keskmiselt mängis see korv 3,2, et liidrit tahaksin ikkagi Birdi siit saada. Ikkagi üle parri. Nii, kuues korv, mis siin meil on. 3,98 meetrit, tunneli vise on veidikene üles mäge, korv jääb vasakule poole siit praegu vaadates. Igal juhul tahaksid sa seda vasakut metsatukka vältida, vara sa ei taha sisse saada. See on selline fairway või midari vise, isegi kui sa tõmbad üle ja jääd nüüd siit vaadates sinna vasakusse võpsikusse, siis sealt on võimalik veel päästa seda parri. Aga kui see vise jääb lühikeseks, sest ütleme, et on küll 98 üles mäge, aga ta tahab ikkagi sellist 105 plus meetri viset. Kohe kindlasti mitte üks kergemaid, kui sa nii sama peale vaatad. Aga kui ma vaatan kiiresti statistikasse, siis mängib siis isegi kergemini kui eelmine kord. No nii, aga siin mindi väga, väga kitsalt. Innukalt. Aga pikal putil, et eelmisel korral nägime, et pole hullu. Pole hullu, siin pannakse putte iga nurgalt ära. Aga ta on ikkagi üles mäge, nii et sa pead natukene seda just kui taevasse hakkama viskama. No, nii, see läks väga taevasse, aga üle korvi. Piikaks isegi. No, seal Ramon. Seda jõudu on ikkagist, et muidu ilmselt ei oleks lead kaardis. Nii ta on, jah. Et, ma ütleks, et ta selles mõttes viske stiili mõttes on, ei ole nagu liiga keeruline. Sa paned teda sirgelt välja. Nii, nüüd on see natukene varakult tundub, mis sa rääkisid. Ja olen, palju ta seal nüüd skipi sai. Me hetkel veel ei tea, vaatame. Aga mis siin Asko teeb? Meil on kolmik juhtimine, just praegu alles märkasin. Nii ka paremast äärest ja feidib. Ka varakult, aga läks saab läbi. Kena skipi ja see on putil, see on kenasti putil. Ja seal oli natukene õnne ka ilmselt, et võibolla pool meetrit lühem ja ei oleks siin metsas koos keera vald, et ja, kas me nüüd näeme, kus ta täpsemalt on. Ja seal, et ta on ikka päris kaugel. Aga... Aga, oi, ja läks sisse. Keira, head töö. Siit näeme väike stiili ka. Et... No, see oli kraatsiline lausa. Ja korv võitis selle vastu väga, väga tubli korvi poolt. Et... Väga kena kordus, siit oli jookse oma kenale tõrku. Nii, see naeratus on seda väga hea. Et... Tundub, et eelmise aasta plus üks tehakse siin ikkagi tugevalt üle. Jah, et hetkel juba miinus, oi, see läks kahjuks mööda, et keira on hetkel siis miinus 4, nagu graafikast nägime.
aga siin on Indrekul võrdlemisi lihtne, aga kui see putt mööda panna, siis see võib... Põõsas on natukene ees. Tunduski, et läks ümber põõsa viskama, et ei kõrgeks. Ja Askol on siis kõige lihtsam putt siin. See on meie gruppi ja ilusti kümpas, et ka ringiskoor nüüd miinus kolme peal ja läheb juhtpositsioonil taaskord, et seis on meil tõesti põnev, et liidrid vahetuvad kuue korvi jooksul juba mitmendat korda. Ja sel aastal ka korraldamise puhul tegelikult mulle see süsteem meeldis, et me alustasime Haapsalus uuemise rajast, mis on natuke avatum ja läksime veidike kitsamatele radadele üle. Nii, aga seitsus korv ei ole kohe mitte lihtsam kui eelmine, vaid võibolla isegi natukene kitsam alustada siit, nagu me näeme, et painub siit õrnad paremale. Ja korv on meil siin veel kaitstud ka puude poolt, et kui sa saadki oma selle esimese painde ilusti läbitud, siis sa natukene pead palventama, et nendes puudes ka või mõõda läheks ja oleks siit kenasti putil. Nii ta on, eeske mängijatele eeldab mingit sellist veidike flippavamat ketast, ja. Mis kohe ei hakkaks paremale minema, aga tagant käi üle minev on siin ideaalne lahendus, nii nagu ka kiirausid näitab meile ette. Nii, tundub päris ilusti, tõmmas natuke sirgeks, aga vist natukene hilja tõmmas sirgeks. Aga tundub, et ikkagi putil, kui sealt alt on võimalik mingisugune hark sisse võtta. Ja kiiresti vaatame, et keskimiselt mängite siin 3,4. Ikka üle paari. Nii, Asko näitab siin samamoodi samat joont ja asetab ennast sinna keera kõrvale. Tundub, et mingi tõmme sinna põõsasse siin rajal nendel meestel on. Ja ilmselt on siin, et saaksid ka esimese kurvi läbitud, et oleksid vähemalt seal kuskil lähedal. Nii. Et see on ülesanne number üks. Nii, Ivaril tõmmab küll väga ilusti sirgeks, kaunis. Aga siin see ketas tegi ideaalse tööd, veel oli veel jõudu, et tagasi ka tulla stabiilseks minna. Ja. Ja... Et seda see peab siin viskama, et kui kellegi on vaja teada, kuidas pali oli 7. On vaja visata, siis võtke see Ivari vise ja vaadake seda kordust. Just, aga, aga tundub, et traditsiooniline vise on nii, nagu meil kolm meest näitasid. Et... Ja, aga nagu me näeme, et siin on ikkagi täitsa putt olemas. On. Ilmselt küll nõksa võibolla üle 10 meetri isegi. Nii väike hüppe oli teha, et oli. Oi, väike ketikõdistus. See oli hea proov. Ja nagu näeme, Asko on ka teisel pool põõsast ja seal paremalt kätt on veel üks ketas, et see on ilmselt siis keira oma. Nii on, ei olegi nii põõsa all, kui võibolla algus tundus. Oli, aga oi, mis siin juhtus? Teine putti eksimus Asko poolt, mis on natuke ootamatu, kas äkki pinged. Võib tõesti olla, siin on ikkagi... Juba mitu korvi tehtud ja tiitel on ikkagi mängus. Jah, eelmine aasta teine koht on vaja üle tegemist, aga Keira läks täiesti mööda. Seal ei tundu siis puu peatas selle ketta natukene. See on alati nende teravate puttide miinus ka. Ivar on nüüd ennast käima saanud, et raske aluse järel on ennast mängib miinus kolme peale ja on Asko kinni püüdnud. Astub Asko kandudele väga tugevalt. Siin läheb veel põnevaks ja kõigile teistele vaatajatele ütlen ka taustaks, et meie süsteemisi mõistus on selline, et me autostame eraldi siis üldvõitjaid ja lisaks sellele ka veel parimaid läänlasi viies erinevas divisionis. Ehk siis potentsiaalselt on kuuel erineval inimesel just kui võimalik, kuna meil on lahtiste meestikatega tegemist. Et auindu oli korralikult, et laud oli nii lookas, et jalad värisesid. Nii on, seda me näeme teise klippi lõpus, aga nüüd me oleme 8. rajal. Pal 3, 85 meetrit ja peale vaadates oluliselt lihtsam kui eelmised. Kõige lihtsam just, kui lihtsalt viska sirgelt mingi asi välja. Jah, aga statistika ütlebki meile, et keskmiselt 2,9, mis on täiesti okei selle päeva kohta, ma arvan. Muidugi mina võtsin 4, see ei ole okei. Et küll, jah. Tegelikult on lihtsalt mis iganes putter, midar sirgelt välja ja oled korvine, sest distantsi ka väga ei ole. 85 meetrit on, ma arvan, kõigile ka. Ja, aga ma kasutaksin natukene Keiro sõnu, mis ta ütles, et võibolla ta on liiga lihtne ja mängib natukene silu peaga. Ta on, aga kus juures see on hästi huvitav, mida paremaks mängijad saavad, seda rohkem hakatakse ütlema, et see sirge vise on kõige keerulisem, millest ma ei ole kunagi aru saanud. Minu jaoks on kõige lihtsam vise, mida on võimalik üldse sooritada. On... Kui sul jõud on hästi palju, nagu meie mängijatel siin on tõestanud, siis aiser, lihtne aiser 100 meetrit on nagu lihtsam kui... Sirgelt 80 meetrit visata. Tundub nii, sinna ongi näha ja jäetakse veidi lühikseks.
see vise, et vaadatakse, et on alla 100, panen vähem tutsu ja... Ja Keiro oli selle viske üle, oli väga üllatunud ka, et mäletame konkreet, et selle ütles, et nii pehmelt. Ja oi, kus see nüüd läheb? Ja võt see võib olla pahandus need seal. Aga kukkus alla otse. Siit ei ole näha ka, see sama kuuskede rivi, mis seal on, sealt läheb veel ka väike nõlv alla. Ja olen seal ise olnud, kui olen käsule mänginud ja ei olnud tore, ütleme nii. Sinna sattudes on bogi hindel. Nii, aga... kus see nüüd tuleb? Ma nüüd seda ei näinudki. See kadus tõesti ära. Et, metsa vahel mängides juhtub vahest niimoodi. Et, keda see võib metsa ära kaduda? Et küll me varsti näeme, kus siis Indrek jõudis oma viskega. Keiral on siin tegelikult täitsa mingi ranni võimalus. Üritab isegi rannida, mul tundub, aga sellega tegi endale vist hullemaks sellepärast, et maast veeres isegi sügamale metsa sisse. Seal on ohtlik, jah. Need oksadutavad väga magusalt need kettud sealt ära ja... Ja järjekordselt. Nagu sinu sõnade tõestuseks, et Asko kuulis ja näitas nii põhiseid vaadak. Just nii on, et ikkagi kui sa jääd sinna 60 lähedale ja oled seal 20-30 meetri peal, siis seal on natukene keerulisem, kui pealt näha tundub. Indrek jõudis mind ohi päris jääle putile ja oleks peagult selle ära kasutanud. Tundus, et ta sai kuskil läbi metsa sinna ilusti, et oli natuke õnne. Kas tõesti võib meil olla praegu olukord, et meil on liitkaard vat, et peagult tööd lihtsamal, kui mitte kõige lihtsamal rajal ja siit ei võeta virkusida? Ja nii ongi, sest tegelikult Ivar on veel putimata. Ma mõtlengi, kuhu ta meil Ivar sattus. Oli eelmisel korvil võitis ainsana pördi ja... Siin on põõsas on tal tegelikult ees, me näeme, et ta setib enne sinna vasakule, et sealt vasakult august läbi visata, et kui ta selle valib, siis järelikult sealt on lihtsalt. Just, aga see on vaja nüüd ka ära putida. Ja ei. Läks ikka kahjuks ja et sinu ennustus kahjuks ei nüüd tõeks. 85 meetrit on meie profidele veidikene raske. Raskem kui 120 metrit. Jah, et kahjuks nii peab ütlema. Aga ei ole hullu, me kõik õpime terve elu ja teine kord sinu võistlustel tehakse paremini. Ja Keiral siis kahjuks esimene bogi, et on ka oma roosa ruudukese kätte saanud. Et hetkel meil siis Ivar, jah, nii ongi, et ainsamad jälle ei ole roosat. Nii on ja on nad Askoga siis mõlemad miinus 13 peal hetkel. Kahe käist ära läinud. Ja esimesed 9 olemegi lõpetamas sellise 94 meetrise korviga, kus tuleb järjekordselt tabada metsasihti, mis on ütlemata tegelikult lai. On ja siis lase lihtsalt kettel feidida vasakule, siia sama korvi juurde väga lage ja ainult üks puu, mis tegelikult liiga palju ka ei takista, aga siin on samuti suur oht, kui kettas hakkab liiga vara ära feidima, siis sa oled nii-öelda Mordoris. Ja, et pigem ole seal paremal pool. Et see vähemalt annab sulle nurga lähenemiseks. Ja nüüd Ivar näitab kohe ette kohalikuna äkki, kuidas siin mängima peab. Ja nii. Ja siin näidataksegi seda, mida ei tohi teha liiga vara osakul. Ja Asko vaatas, sinna ei tohi visata ja viskame sinna. Ja nüüd kui skipiga saab, siis... Ja natukene pikaks läks, et skip tuli natukene liiga hilja, et... Aga vaata, mis Asko saab teha. Et me täpselt ei näinud kuugi kettas maandus. Tundus jah, kuskile põõsa taha ehk äkki. Aga siin on veel võimalik näidata Indrekul, milline see tee peaks olema. Aga ka ei, siin jätakse see liiga varakuks ja see on pahandus. Seal on tõesti väga ebamugav olla, sest sealt sa pead välja pitchima. Sealt sul suure tõenäosega ei ole vaadat korvini. Et tundus, et Ivariga suht sarnases olukorras. Ja... Siin Keiro nüüd viskajal ütles, et ei liiga vara, aga siit näeme ideaalselt ja otse korvjalt läbi. Oi! Et see oli meil magusam. Peaaegu Olari rann isegi. See oli tõesti ilus vise. Ja me näeme, et Ivari valib sellise roller viske endale ja see kahjuks ei sirgelt minema. Et tema ei tahnud keelata korvi poole millegi pärast. Ja siin on bogi ohtu. Ja... Ivar samamoodi, Indrek samamoodi on meil siin metsas peidus, aga... on parem, aga liiga vara, et oleks nüüd kahe vahepealse rolleri võtud, oleks päris head. Oleks ideaalne, aga tundub, et tal oli praegu ikkagi 6-7 meetri putt võibolla veidike ebamugav, aga vaatame, meil on siin Asko on siin täpselt puu taha tegelikult jäänud, et
ja hoopis kümnesse ära ilusaga. Ja jälle kordselt näeme kordust, kui kümnesse see tegelikult läks sellised Van Damme putist. Väga ilus spagaat on siin näha on, et mees on muid spordialasi arrastanud. Painduvust on. Ja Indrek on tagi tegelikult putil. Aga jäi lihikseks. Liiga ebameeldiv koht oli samamoodi Ivar, me näeme, et siit ilus on tegelikult koridor on täpselt olemas. Aga. Nii. Ja samamoodi madal. See on kõikidel, kus juures 9. korvidel on ikkagi, kui eksitakse, siis alla. No väga huvitav, et seal on ilmselt mingi magnet. Seal palivere korvidel on kõikidel alaraudega. Oi! Ja, läks. Töö. Natukene vasakule, aga võitis omaks järjekordselt ja põrdi on tõsi asi. Ja kahjuks tuleb siit kaks põugit ja saamegi lõpetada esimesed 9 sellise seisu pealt, kus Asko on natukene eest ära rebinud. Kahe viskelise eduga on ta tõesti Ivari ees, aga kohe on Keira Indrek järgi, et siin back nine saab kõike juhtuda. Jah, ja nagu sellest tabelist näeme, et tagantpoolt on Aits Ehasalu tegelikult päris lähedal, et löögi ulatuses, et kas Askot ohustab on natukene juba kahtlane 6-9 korviga. Aga poodium on ikkagi veel võib olla. Poodium on väga kenasti mängus, et poodium on teine koht on tegelikult ja 4 viske kaugus. See on 9 korviga täiesti võimalik. Ja selle kohe, ma arvan, ongi paslik esimesed 9 ära lõpetada, sest tahaks juba tagumist 9 näha, et mis seal edasi saama hakkada, päris põnev on. Nii ta on, nii et tulge kindlasti tagasi siia kanalile, vaatame seda tagumist 9 ja vaatame, kes kroonitakse siis Läänemaa järgmiseks meistriks. Teeme nii.